Ana. Selcan'ın dedikleri doğru mudur? Nice iller gezdik. Tebriz'i, Şam'ı, Halep'i, Bağdat'ı, Urum'u. Hiçbir vakit boynu bükük kalmadık elhamdülillah. En dar vaktimizde bile dik durduk. Siz de dik duracaksınız. Sakın ola hasret oduna yanmayasınız. Hakkını helal edesin oğul. Gündoğdu oğlum geldiğinde benim için ona sımsıkı sarıl. Bundan gayrı sakın birbirinizi bırakmayasınız. Hayır ana. Hayır. Gitmene müsaade edemem. Bizi bırakıp, babamın otağını bırakıp gidemezsin. Sen bizim başımızın tacısın ana. Gözümüzün nurusun. Yapma ana. Bunu bize yapma. Hakkını helal edesin oğul. Her daim dualarımda, yüreğimde olacaksınız. Allah'a emanet olun. Alpler! Siz ne ettiğinizi sanırsınız? Yeter! Gayrı bu obadan kimsenin gitmesine izin vermeyeceğim. Bizim yolumuz bellidir beyim. Beyimize kılıç çekmeyiz. Ya Ertuğrul Bey'imizin yoluna kurban oluruz, ya da senin kılıcına. Karar senin. Yol ver oğul gidelim. Gayrı bu sökük dikiş tutmaz. Sen de bilirsin. Varalım gidelim yolumuza. Hakkını helal et ana.